sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, mga minor de edad sa Zone 7, Sitio Sagrada Familia, Barangay Peñafrancia, Siyudad kang Naga, ginagamit subuot courier sa illegal na droga, sabi kang Naga City Police Office. Mga operatiba kang Naga City Police Office na pinag-drug test, negative ang resulta. Sarong pulis na nakadistino sa Luas kan Bicol, arestado sa anti-illegal drug buy-bust operation sa Libmanan, Camarines Sur. Mga bagong city youth officials kang Naga, nagsumpa kasubagong aga. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Saro magayon asin sarong makanos na bareta ang ibiniklad kang Naga City Police Office sa ginibong regular na press conference kan subagong aga. Kaibahan ang Naga City Police Office Press Corps ang magayon na bareta negative. Ang resulta kan pinagkondusir na drug test sa mga operatiba kang Naga City Police Office. Aramon taman ang kumpletong detalles kaiyan sa report ni Melvin Machado. Magian sa buot asin may kaugmahan na pinag-anunsyar ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kang Naga City Police Office na negatibo ang resulta kang pinagkondusir na drug test sa mga members kang City Drug Enforcement Unit. Gabos na yaon sa intelligence units kabali na mga yaon nakadistino sa manlain-lain na police station. Ang bagay na ini ang sobrang ipinagpapasalamat ka nasabing opisyal. Since maganda naman yung result kasi negative ang lahat na nag-undergo. The personnel came from our city drug enforcement unit, all our intel PNCO. Kasama na po yung mga station. I think more or less mga 80 PNP personnel. So nag-negative po siya at nagpapasalamat naman po ako na wala pong positive doon sa ginawang drug test. Isusunod man subot sa unannounced na drug test ang mga yaon sa PNP stations, urog na si mga nagtatrabaho sa opisina. So isusunod na po, ayoko nang ma-prem, pero isusunod na po yung mga stations. Okay. Maski mga nagtatrabaho po sa mga administrative, not necessarily po na ang tinatarget natin yung mga nagtatrabaho, mga operatibo natin. No. Maski po yung mga nasa office personnel natin, nagtatrabaho ng clerical or administrative work, i-undergo po natin yan ang drug test. Pero that will be unannounced. Mientras tanto nakiulay man si Police Colonel Rebellion sa mga tauhan na iwasan na ma-involto sa illegal na aktibidad hulita magabat na penalidad subuot ang syartong kakahampanguninda urog na kung sa illegal na droga. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, mismo man si Police Colonel Erwin Rebellion ang nagkumpirmar kan report na subuot pinagigibong courier nin illegal na droga ang mga minor de edad sa Zone 7 Sitio Sagrada Familia, Barangay Peñafrancia, Siyudad ning Naga. Ang detalles kayan aramon to sa report ni Christine Reyes. Sa ginibong kape at boses ka Naga City Police Office asin Naga City Police Office Press Corps sa Police Station No. 2 kasubagong aga, kinumpirma ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director ka Naga City Police Office, na pati mga menor de edad sa Zone 7 Sitio Sagrada Familia, Barangay Peñafrancia, Siyudad ni Naga ang ginagamit subuot bilang courier ng illegal na droga. Huli kaini, higot na ipinapasurod gunyan sa nasabing sitio ang curfew para sa mga menor de edad. And another thing, kasi apparently ginagamit daw po yung mga bata as courier. Kunyan po, implemented po ang curfew sa loob ng Sagrada Familia. Lahat pong bata beyond 10 p.m. Maski hindi pa nga po 10 p.m. pinapapasok na natin. So kung pupunta po kayo doon, talaga po makikita nyo yung development ng Sagrada Familia. Pinaglinaw man ni Police Colonel Rebellion na bako man gabos na yaon sa loob ng Sitio Sagrada Familia ang involto sa illegal na droga. Hulit na bantay sarado ang nasabing sitio kan Barangay Peñafrancia, masigasig man subot ang pagpapatrolya sa ibang barangay kan Naga para ialaw ang mga personang involto sa pagpabakal ng illegal na droga. So ngayon, ang tinatawan tapong atensyon, ini pong operation sa mga barangay. So,
Yung lingkod po, kaibanan po during the conduct of patrolling. Nagpapatrolya po kami madaling araw sa mga barabarangay para po mabugaw ining mga nagtatransaksyon ng mga undesirable sa loob kang Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, mga bagong opisyales ka Naga City Youth officials formalmenteng pinasumpa kasubagong aga ni Mayor Nelson Legacion matapos ang Monday flag raising ceremony. Ang detalye sa report ni Kyla Casulia. Matapos ang naposesong pagpili nin mga matukaw na city youth officials, pinabisto na subago ang top 48 na matukaw asin masirbi sa lambang kauvenan ngunya na taon. Pinangaranan na ang mga department head, city youth councilors, city youth vice mayor asin city youth mayor. Opisyal namang pinabisto ang bagong city youth mayor na si Bridget Calbernal. Bilang dati ng youth leader kang Naga City Scholars Guild asin ngunyan opisyal ng City Youth Mayor, prioridad kan sa iyang administrasyon ang magtaong involvement sa mga kauvenan para magpartisipar sa mga aktibidad, lalo na ang mga out-of-school youth sa syudad kan Naga. Ang priority ko po ngayon is yung youth involvement. Na kung saan yung mga youth po, aside from us, yung mga in-school youth, we will encourage the out-of-school youth as well to participate in these types of platforms po to expand our reach dun sa mga youth na hindi po naaabot ng asistensya and also to participate in leadership. Yun po yung yung priority. Pinanginotan man ni Mayor Nelson Legacion ang oath-taking ceremony kan mga bagong city youth officials. Sigun kay Mayor Legacion, saro ining dakulang oportunidad na maipahiling kan mga napiling youth officials ang sa indang tibay asin kakayanan. Congratulations sa Indo Gabos, ha? Nag-asumir ka mo niyan din importanteng position as city youth officials of our city. Bibihira ang natataonan ng siring na oportunidad. Dahil na pati ini mauulit. And therefore, make the most of it. Ipahiling nindo si gabos nindong tibay asin kakayahan in the positions to which you are respectively appointed or assigned. Para sa One Media, TV48 Naga, Kyla Casulia, Newsbreak. Mientras tanto, ang 2024 City Youth Officials ang makakaibahan kan Office of the Mayor as in Vice Mayor, mga City Councilor as in Department Head sa laog nin saro may kabangang bulan. Alagad ang programa madurar sa laog nin sarong taon. Susug kay City Administrator Elmer Baldemoro, makakaresibi man subuot nin sweldo ang gabos na City Youth Officials na pinagtagamahan nin pondo kan lokal na gobyerno kanaga. Sinda po ma-opisina for about 1.5 months. And they are entitled to a salary equivalent to an employee of the city. And pero ang term po ninda 1 year, pero itong pag-opisina ninda 1.5 month lang. Sa iba pang bareta, pirang aldaw pa lang matapos ang Episcopal ordination kay Bishop Louis Audal Oxiano kan Diocese of Virac duman sa probinsya kan Catanduanes. May fake account tulos na naglakop na nakaabot man sa kaaraman kan obispo. Kasabay kan pangapodan sa publiko na daiini pagtubudan. Sa pagbabalikan news break, drug suspect na nadakop sa Libmanan, Camarines Sur, aktibong miyembro subuot nin PNP. Iyan as iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. For academic excellence, meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission in Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, matrayumpo sinaging launching kan Batang Kalasag sa syudad ni Naga na may obhetong matukduan kan tamang pagresponde sa panahonin kalamidad an mga kaakian kan syudad. Susug kay City Administrator Elmer Baldemoro, magpapadagos ang nasabing programa sa masunod na mga bulan. Continuous man po yan, ngunyan po pig-extend for 10 children kada barangay. So i-expand pa po yan for another batch para mas dakol po itong matrain, mas maray para dakol po itong aki na tatao na sa basic life support. Sa satuyang police report, 1.3 million pesos ang pagkagabsa na kantidad kang 200 grams ning subuot illegal na drogang nabakal asin nakumpiskar kan mga miyembros kan Special Operations Unit 5, PNP Drug Enforcement Unit Team 5 IMEG, Provincial Intelligence Unit kan Camarines Sur, Regional Police Drug Enforcement Unit at Libmanan Police Station sa subuot aktibong pulis na nakadistino sa luwas kan Bicol Region na may ranggong pulis korporal. Kabali pa sa na-recover ang sarong kalibre 40 na short firearms, kalibre 5.56 na long firearms, mga bala, PNP ID, firearms registration as in driver's license. Padagos pa ang pag-imbestigar kan mga otoridad sa naarestong suspect. Sa iba pang police report, badil asin pinagtutubod ang shabu ang nakumpiskar sa mga sospek na sinda alias Albert, mekaniko residente kan barangay Bagong Bayan, Bula, Camarines Sur, asin alias Raymond, driver residente kan San Jose, Nabua, Camarines Sur, matapos ang ginibong anti-illegal drug buy bust operation sa Zone 5 Barangay Palsong, Bula, Camarines Sur, kan Bula Municipal Police Station.
4 na plastic sa nin subuot shabu ang narecover sa mga sospek mantang saro sa sainda an may caliber 45 pistol na nakasuksok sa short kan maaresto kan mga otoridad. Padagos pa sa mga bareta, sa nakalis na mga aldaw, naging sunod-sunod si mga insidente na may bihikulong nababanggaan ng tren, mientras nayaon sa railroad crossing sa Camarines Sur, asin Albay. Huli kaini nakatalaan magkondusir ning dialogo sa mga lokal na gobyerno asin opisyalis sa barangay ang mga personahe kan Philippine National Railways poon sa Sipokot hasta sa syudad kan Legazpi sa aga hasta sa aldaw na Biyernes. Kabali sa mahampang iyo ang OIC General Manager, PNR Engineering Manager, Asset Management Division, OIC Civil Security, asin OIC Train Control. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsgrid. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.